Deus, in adiutorium meum intende, Domine, ad adiuvandum me festina. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Alleluia. Psalmi. Cum complerentur dies Pentecostes, erant omnes pariter in eodem loco. Alleluia. Dixit Dominus Domino meo: Sedes ad dextris meis, donec ponam inimicos tuos scabellum pedum tuorum. Virgam virtutis tuae emittet Dominus ex Sion, dominare in medio inimicorum tuorum. Tecum principium in die virtutis tuae in splendoribus sanctorum, ex utero ante Luciferum genui te. Iuravit Dominus et non paenitebit eum: Tu es sacerdos in aeternum secundum ordinem Melchisedech. Dominus ad dextris tuis confregit in die irae suae reges. Iudicabit in nationibus, implebit ruinas, conquassabit capita in terra multorum. De torrente inviabibet, propterea exaltabit caput. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Cum complerentur dies Pentecostes, erant omnes pariter in eodem loco. Alleluia. Spiritus Domini replevit orbem terrarum. Alleluia. Confitebor tibi, Domine, in toto corde meo, in consilio iustorum et congregatione. Magna opera Domini, exquisita in omnes voluntates eius. Confessio, ut magnificentia opus eius, et iustitia eius manet in saeculum saeculi. Memoriam fecit mirabilium suorum misericors et miserator Dominus. Escam dedit timentibus se. Memor erit in saeculum testamenti sui, virtutem operum suorum annuntiabit populo suo. Ut det illis hereditatem gentium, opera manuum eius veritas et iudicium. Fidelia omnia mandata eius, confirmata in saeculum saeculi, facta in veritate et aequitate. Redemptionem misit populo suo, mandavit in aeternum testamentum suum. Sanctum et terribile nomen eius, initium sapientiae timor Domini. Intellectus bonus omnibus facientibus eum, laudatio eius manet in saeculum saeculi. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Spiritus Domini replevit orbem terrarum. Alleluia. Repleti sunt omnes Spiritu Sancto et coeperunt loqui: Alleluia, alleluia. Beatus vir qui timet Dominum, in mandatis eius volet nimis. Potens in terra erit semen eius, generatio rectorum benedicetur. Gloria et divitiae in domo eius, et iustitia eius manet in saeculum saeculi. Exortum est in tenebris lumen rectis, misericors et miserator et iustus. Iucundus homo qui miseretur et commodat, disponet sermones suos in iudicio, quia in aeternum non commovebitur. In memoria aeterna erit iustus, ab auditione mala non timebit. Paratum cor eius sperare in Domino, confirmatum est cor eius. Non commovebitur donec despiciat inimicos suos. Dispersit dedit pauperibus, iustitia eius manet in saeculum saeculi. Cornu eius exaltabitur in gloria. Peccator videbit et irascetur, dentibus suis fremet et tabescet. Desiderium peccatorum peribit. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Repleti sunt omnes Spiritu Sancto, et coeperunt loqui: Alleluia, alleluia. Fontes et omnia quae moventur in aquis, hymnum dicite Deo: Alleluia. Laudate, pueri, Dominum, laudate nomen Domini. Sit nomen Domini benedictum, ex hoc nunc et usque in saeculum. A solis ortu usque ad occasum laudabile nomen Domini. Excelsus super omnes gentes Dominus, et super caelos gloria eius. Qui sicut Dominus Deus noster, qui in altis habitat, et humilia respicit in caelo et in terra? Suscitans a terra inopem, et de stercore erigens pauperem, ut collocet eum cum principibus, cum principibus populi sui. Qui habitare facit sterilem in domo, matrem filiorum laetantem. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Fontes et omnia quae moventur in aquis, hymnum dicite Deo. Alleluia. Loquebantur variis linguis apostoli magnalia Dei. Alleluia, alleluia, alleluia. In exitu Israel de Aegypto, domus Iacob de populo barbaro. Facta est Iudaea sanctificatio eius, Israel potestas eius. Mare vidit et fugit, Iordanis conversus est retrolsum. Montes exultaverunt ut arietes, et colles sicut agni ovium. Quid est tibi, mare, quod fugisti, et tu, Iordanis, quia conversus es retrolsum? Montes exultasti sicut arietes, et colles sicut agni ovium. A facie Domini mota est terra, a facie Dei Iacob. Qui convertit petram in stagna aquarum, et rupem in fontes aquarum. Non nobis, Domine, non nobis, sed nomini tuo da gloriam. Super misericordia tua et veritate tua, nec quando dicant gentes: Ubi est Deus eorum? Deus autem noster in caelo omnia quaecumque voluit fecit. Simulacra gentium argentum et aurum, opera manuum hominum. Os habent et non loquentur, oculos habent et non videbunt, aures habent et non audient, nares habent et non odorabunt, manus habent et non palpabunt, pedes habent et non ambulabunt, non clamabunt in gutture suo. Similes illis fiant qui faciunt ea, et omnes qui confidunt in eis. Domus Israel speravit in Domino, adiutor eorum et protector eorum est. Domus Aaron speravit in Domino, adiutor eorum et protector eorum est. Qui timent Dominum speraverunt in Domino, adiutor eorum et protector eorum est. Dominus memor fuit nostri, et benedixit nobis. Benedixit domui Israel, benedixit domui Aaron, benedixit omnibus qui timent Dominum, pusillis cum maioribus. Adiciat Dominus super vos, super vos et super filios vestros. Benedicti vos a Domino, qui fecit caelum et terram. Caelum celi Domino, terram autem dedit filiis hominum. Non mortui laudabunt te, Domine, neque omnes qui descendunt in infernum, sed nos qui vivimus benedicimus Domino, ex hoc nunc et usque in saeculum. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Loquebantur variis linguis apostoli magnalia Dei. Alleluia, alleluia, alleluia. Capitulum Hymnus versus. Cum complerentur dies Pentecostes, erant omnes discipuli pariter in eodem loco. Et factus est repente de caelo sonus, tamquam advenientis spiritus vehementis, et replevit totam domum ubi erant sedentes. Deo gratias. Hymnus. Veni, Creator Spiritus, mentes tuorum visita, imple superna gratia, quae tu creasti pectora. Qui diceris Paraclitus, altissimi donum Dei, fons vivus ignis caritas et spiritualis unctio. Tu septiformis munere, digitus paternae dexterae, tu rite promissum Patris, sermone ditans guttura. Accende lumen sensibus, infunde amorem cordibus, infirma nostri corporis virtute firmans perpeti. Hostem repellas longius, pacemque dones protinus, ductore sicte praevio, vitemus omne noxium. Pertesciamus da Patrem, noscamus atque Filium, Teque utriusque Spiritum credamus omni tempore. Deo Patri sit gloria, et Filio quia mortuis surrexit ac Paraclito in saeculorum saecula. Amen. Loquebantur variis linguis apostoli: Alleluia, magnalia Dei, Alleluia. Canticum Magnificat. Ego sum panis vivus, dicit Dominus, qui de caelo descendi, si quis manducaverit ex hoc pane, vivet in aeternum, et panis quem ego dabo caro mea est pro mundi vita. Alleluia. Magnificat anima mea Dominum, et exultavit spiritus meus in Deo salutari meo, quia respexit humilitatem ancillae suae, ecce enim ex hoc beatam me dicent omnes generationes. Quia fecit mihi magna qui potens est, et sanctum nomen eius, et misericordia eius a progenie in progenies timentibus eum. Fecit potentiam in brachio suo, dispersit superbos mente cordis sui, deposuit potentes de sede, et exaltavit humiles. Esurientes implevit bonis, et divites dimisit inanes. Suscepit Israel puerum suum, recordatus misericordiae suae, sicut locutus est ad patres nostros, Abraham et semini eius in saecula. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ego sum panis vivus, dicit Dominus, qui de caelo descendi, si quis manducaverit ex hoc pane, vivet in aeternum, et panis quem ego dabo caro mea est pro mundi vita. Alleluia. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo. Oremus. Mentes nostras quaesumus Domine Paraclitus, qui a te procedit illuminet, et inducat in omnem sicut tuus promisit Filius veritatem, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti, Deus per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo. Benedicamus Domino, Deo gratias. Fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen.